Станиславский ком театрта паян премьера. Пултарулӑх ушкӑнӗ Чеховӑн Ваня кукка пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакле сцена ҫине кӑларать. Куракансене артистсем мӗнпе тыткӑнлама пултарӗҫ? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Чехов кураканшӑн яланах кӑсӑклӑ. Текста улӑштарман. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ кӑсӑклӑхсем тупма тӑрӑшнӑ Антон Савельев режиссер. Вӑл сасӑпа тата ҫутӑпа ыттисенчен урӑхларах усӑ курма пӗлет. Ҫавӑнпа произведени пач ҫӗнӗлле курӑнать. Режиссер классик пьесипе ӗҫлеме тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Халӗ тинех пиҫсе ҫитрӗм тет. Хайлавӗ ҫӑмӑл мар, репетицисем виҫӗ уйӑх пыраҫҫӗ. Юсава мӗнле вӗҫлеме йывӑр спектакле те тӑтӑшах якатма пулать. Ҫавӑнпа ӑна часрах куракан патне ҫитермелле, тет режиссер. Унпа артистсем те килӗшеҫҫӗ. Ку спектакльте актерсен тӗп составӗ хутшӑнать. Ҫак вӑхӑтра артистсем спектакль кирлине туйрӗҫ. Паянхи кунта вӑл питӗ интереслӗ кураканшӑн. Тунсӑх хушшинче ҫынсем вырӑнне сӑрӑ пӑнчӑсем ҫӳреҫҫӗ. Чехов ҫапла питӗ тӗрӗс, ним шеллемесӗр вырӑссем пирки ҫырнӑ. Ваня кукка пьеса та ҫавӑн пиркиех. Кунта ял пурнӑҫне кӑтартнӑ. Сӑнарсем пурнӑҫ тӗллевӗ пирки шухӑшлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах юрату тунсӑха сирме пулӑшать, савӑнтарать. Станиславский ком ыттисенчен урӑхларах театр пулнӑран постановка та хӑйне евӗрлӗ пулса тухнӑ. Куракансем те вырӑс классикне урӑх енчен уҫасса шанаҫҫӗ. Актерсем ку пьесӑра хӑйсене меллӗ туяҫҫӗ. Чехова тахҫанах вылянӑ пек тытаҫҫӗ. Чӑннипе вара ку вӑл театрти пӗрремӗш ӗҫ. Тӗп сӑнара Дмитрий Пуховский калӑплать. Хӑйӗн персонажӗ ҫӑмӑл мар пулнине пӗлтерчӗ вӑл. Дарья Ивановӑна вара Соня рольне шанса панӑ. Соня питӗ хӑйӗн ҫемйине юратать. Ну, пулас кет-ши ман ун пек? Пулма пултарать. Ун пек пулма йывӑр ӗнтӗ. Йывӑр, питӗ йывӑр. Юратать тӗк юратать, макӑрать тӗк макӑрать. Ҫавӑнпа питӗ йывӑр пулма. Унӑн кӑмӑлӗ кашни сехетре улшӑнса тӑрать. Но анчах та вӑл питӗ маттур, мана питӗ килӗшет уна выляма. Дядя Ваня пек хайлав куракан тахҫанах кӗтнӗ. Эпир вӗсен ыйтӑвне тивӗҫтеретпӗр. Акӑ ӗнтӗ авӑн уйӑхӗ. Ку хӗле эпир мӗнле пурӑнса ирттерӗпӗр-ха? Ҫак сӑмахсем пьеса тӑршшӗпех илтӗнеҫҫӗ. Иккӗленӳ туйӑмӗ спектакль вӗҫнелле сирӗлет-и? Ҫакна куракансем хӑйсем татса парӗҫ. Премьера вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш, вуниккӗмӗш ноябрӗнче пурне те чӗнетпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Виктор Степанов.